bismillahi irrahmani irrahimi wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa akramani bi yawmi tarwiya. barakatul ayyaami wassuhuuri qad nafaat umri ma'a tathiiri. barakatul ayyaami wassuhuuri qad nafaat umri ma'a tathiiri. yaqsiduni bikulli yawmin xayru wa li siwa nahwi yusaaqu dayru. wallat li xayri jaalibatul kadari wanqaada li bisrul qadaa wal qadari. mahal balaa wal anaa wal futuun anni qabla al yawmi baasitul mutuun. ilayya awsala al kitaaba wal hadiis man saanani an durri kulli di xuduus. lam yanhuni qablu ladaa ahlil kitaab siwal hadiisi wal furuu'i wal kitaab. tursi ani riddati wattadabsubi qimmatu di sidqil muziilil kadibi. radda shayaatiinal waraa li xayri muusiluni lahu bi udni xayri. wajjahtu indal kaafiriina fayda liman kafaanihim wa abqa rawda. yaquudu lil ajra bila miizaani man junduhu qad sarrahum miizaani. hadama ahlu badrinil usuudu maa li azaaya qad banal xasuudu. toosilu lil ayyaamu kassuhuuri abqaa munan wa afdala tathiiri. toosilu lil ayyaamu kassuhuuri abqaa munan wa afdala tathiiri. wa bikulli yawmin qablahu wa ba'dahu wa bikulli ma xtaarahu lii min manaafi'i dunya wal aaxirati bilaa makrin wala xuruurin wala istidraa